Über Shareplay wird das nicht laufen, dass ich mit dir zocken könnte. Ja, doch schon, aber eben, ich kann halt nicht streamen mit Shareplay. Aha, stimmt, ja, das ist ja der Scheiß. Voll. Hauran, grrr, ihr seid hierher gekommen. Punkt, Punkt, Punkt. Hauran trat aus den Schatten. Und die habe ich schon eine kommentierte Kommentar. Von kommentierenden, kommentierenden, kommentierenden Kommentare kommentieren. So, come on, lade. Will nicht laden. Moment. Aktualisieren das. So, jetzt. Kim, ja, was geht? Was geht? Willkommen. So, Hauran, zieht eure Waffen. Punkt, Punkt, Punkt. Mich dürstet. Punkt, Punkt, Punkt. Nach Blut. Punkt, Punkt, Punkt. Weil hey, wie ich da sehe, gerade bei meinen Games habe ich noch Dead or Alive 5 Last Round. Ist irgendwie gratis gewesen, Mann. Oh, chillig. Habe ich aber auch noch nie angespielt. Ja, Das voll. Dragon Ball Xenoverse 2 Light, wo so nur die erste Kapitel ist, glaub, vom Xenoverse. Warte kurz. How are you? Hauran, hör auf damit, bitte. Hauran, how are you? Gib auf, du kannst mich nicht aufhalten. Ich war gleichzeitig schockiert und traurig zu sehen, was aus Hauran geworden war, als ich ihn fragte, wie ein Krieger wie er die Beherrschung so verlieren konnte. Erstarrte er. Also, habe ich ein bisschen falsch vorgelesen. Egal. Okay, Hauran, Punkt, Punkt, Punkt. Wow. Ng, gu. Ich habe vielleicht immer wie ein guter Mensch gewirkt. Punkt, Punkt, Punkt. Aber ich wusste immer, Punkt, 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 dass dem nicht so war. Punkt, Punkt, Punkt. Auf meinem Herzen lag ein dunkler Schatten. Punkt. Ich wollte hierzu werden, Komma. Ich wollte Blut trinken und die Ekstase des Zerfleischens erleben. Ah ja. Interessant, das würde ich auch machen, wenn ich die Chance dazu hätte. So eine dunkle Macht in mir aufnehmen und dann der Oberbaba sein. Dafür musst du ein bisschen Blut trinken, du. Also, das ist jetzt nicht so ein grosses Opfer, das ich da muss eingehen muss. Das würde ich machen. Oder, Smoker? Ja, voll. Ich meine, wenn du dafür die ganze Welt kannst besitzen, also, dann ist ein, zwei Mal am Tag jemanden umbringen und sein Blut trinken. Aha, Ist okay. ja, das wäre schon hardcore, aber ja. Ja gut, weißt du, musst es ja dann nicht so machen wie ich. Das ist einfach, weil ich das dann würde fühlen. So, ich meine, du kannst dir auch einfach so, wenn du Weltherrscher bist, darfst du auch einfach in ein Spital reinlaufen und dir dort irgendwie ein Päckchen Blut nehmen oder so. Ja, voll, das Päckchen A positiv, oder? Voll. Halt einfach, was dann gerade am liebsten trinkst. So. Aber du, ich würde es halt anders machen. Aber eben, das ist jedem selber überlassen. Aber der Preis ist nicht gross. Also. Also ich würde einem schon anraten, eher das Blut zu trinken, wo auch deine eigene Blutgruppe ist. Dann kannst du etwa einen halben Liter pro Tag trinken und erst ab dem Moment wirst du dann ein bisschen krank. Ja, nein, weißt du, wenn du das ja brauchst, wenn so vampirmäßig musst Blut trinken. Ja, das ist noch anders, klar. Voll, Dann aber eben um das geht's ja. Eine böse Macht in dir aufnehmen, wegen der musst du dann Blut trinken und so. Voll, die müssen sogar mehr, wie wir jeden Tag Wasser müssen trinken, Voll. Müssen die wahrscheinlich Blut trinken, weil die können ja nichts anderes essen. Die essen nur Blut. Also trinken nur Blut. Ich Die nehm's essen, an, das ja. heisst, die bräuchten Kannst irgendwie nichts. Blutwurst machen oder so, ist doch nicht schlimm. Also gut, ich persönlich habe jetzt Blutwurst nicht gern, aber in so einer Situation, du Ah, das wär improvisieren. Eben. So, Mit ein bisschen gibt Leute, die es sehr Äpfelmus. gern haben. Und wenn du das brauchst, gewöhnst du dich sicher auch gut an den Geschmack. Also, Ja, eben ein bisschen Kartoffelstock, Äpfelmus und fein angebrötelte Oh, wart, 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 sorry. Halloran richtet seine Waffe auf uns und stieß ein schreckliches Geheul aus. Du hältst dich für einen wahren Krieger? Punkt, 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 Fragezeichen. Dann beweis es, Ausrufezeichen. Zeig mir die Dunkelheit, die in dir wohnt. Ausrufezeichen. So, jetzt darf ich kämpfen, oder wie haben wir's? Ready to fight. Ah, bist du wieder in der Story-Modus? Ja, voll. Oder immer noch im Story-Modus? Also nein, die Hauptstory habe ich jetzt prinzipiell durchgespielt, aber Ja, du das musst zeige ich eigentlich jetzt nicht extra noch im Stream, weil ganz ehrlich, das hat sich nicht gelohnt. Das ist langweilig, beschissen. Es geht ja nur darum, mit jedem Charakter das einmal machen, zum erfahren, Nein, wieso eben nicht mehr, Bro. Passiert die Änderung zum Kalibur. Weil Das der, ist was eben nicht mehr so. Kriegt ja das Schwert und tut sich dementsprechend. Ja, das kannst du jetzt noch so lange erzählen, wie du willst, wegen dem ist es gleich nicht mehr so. Das heisst, egal mit welchem Spieler du die Story machst, es wird immer genau das Gleiche sein. Nein, also es ist nämlich so, dass du bei der Story jetzt so wie einen vorgegebenen Weg hast. Du spielst dort mit vorgegebenen Charakteren und dann musst du dort. Oh, nein, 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 nein. Ja, dementsprechend, wenn du mal mit dem willst fighten, musst du halt einen anderen Kampf machen, als der verläuft dann. Nein, also du kannst eben gar keinen anderen Verlauf machen. Du hast nur eine Kampagne sozusagen. Und jetzt musst du dort dann auch die ganze Zeit irgendwelche Sachen lesen. Und ja, also. Ja, aber hast du nicht einmal einen Moment, wo oh, es ist die gleiche Ficken! Story. Ah, ich habe verloren, Mann! Ah, scheiße. Ja, das musst du nicht erklären während dem Fighten, scheiße. Ja. Erneute Kämpfe. Sorry, jetzt kann ich dir nichts erklären. Jetzt muss ich mich konzentrieren. Zeig's ihm. Ah, die Missgeburt, wie hart macht der mir Schaden? Und wie wenig mache ich ihm? Alter! Jetzt ist aber gut da! Ey! Ey! Alter, ich bin schon down! Und der hat da noch fast halbes Leben, Mann! Jetzt auch nicht gut, so. Ja, endlich! Sorry, dass ich jetzt gerade so beschissen am Kämpfen bin, Leute, aber ich muss gewinnen und das läuft gerade nicht anders. Ah, der ist auch Stufe 14 und ich bin erst Stufe 9! Nein! Ah. Nein, nein, nein. Don't do it. Nein, nein. Nein, nein! Nein! Jetzt habe ich auch noch weniger Leben als vorher. Das glaube ich doch nicht. Da ist der Modus von Kampf zu Kampf, wo das Leben so bleibt. Ja, voll. Ja, der Modus ist geil gewesen auch früher. Nein! Yes! Oh! Puh. Alter, das ist anstrengend gewesen, Mann. Shit. Hauran lag bezwungen auf dem Boden. In meinem Kopf hämmerte es und die Welt drehte sich. Ich war mir nicht sicher, ob das am Adrenalin oder an dem Einfluss des Astralchaos lag. So. Ich musste entscheiden, was mit Haran geschehen sollte, oder? Voll. Haran töten und sein Leid beenden oder Gnade zeigen? Ja, hey, das fragst du mich echt. Bring ihn einfach um. Hauran. Urk! Punkt, Punkt, Punkt. How you? Hauran. Ausrufezeichen. Hauran. How you? Punkt, Punkt, Punkt. Du hast ihn. Punkt, Punkt, Punkt. Also hierher gebracht. Punkt, Punkt, Punkt. Nein. Punkt, Punkt, Punkt. Sag jetzt nichts. Punkt, Punkt, Punkt. Hauran nahm all seine Kräfte zusammen, um uns eine letzte Botschaft mit auf den Weg zu geben. Ihr habt das Richtige getan. Punkt, Punkt, Punkt. Ich nehme dieses Schicksal an. Punkt. Mein Lied hat Punkt, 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 endlich Punkt, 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 ein Ende. Punkt, Punkt, Punkt. Ah, mein Leid. Also, nicht Lied. Ah, ups. Hauran stieß einen letzten Atemzug aus, dann war er still. Obwohl er nun endlich seinen Frieden gefunden hatte, war seine Miene in Trauer erstarrt. Punkt, Punkt, Punkt. Laber, laber. Tränen überströmten Haojus Gesicht und sein Klagen hallte durch die Bäume. Aber würdest du irgendwie eine gute Geschichte erzählen machen? Dankeschön. Hat so irgendwie seinen eigenen Charme. So. Gracias, Punkt, gracias. Punkt. Auf Hajus Wunsch hin begruben wir Hauran an einer geheimen Stelle im Wald. Es ist nicht unter dem Baum. Hau Jürgen, also ich bin der Jürgen, hä? Du hast es geschafft, du hast geschafft, zu was ich nicht in der Lage war. Ich dachte, ich würde meinen Bruder in- und auswendig kennen, aber ich wusste nichts von der Dunkelheit in seinem Herzen. Ah! Wenn ich wieder auf den Beinen bin, werde ich mein Training wieder aufnehmen. Punkt, Punkt, Punkt. Und die Leere füllen, die mein Bruder hinterlassen hat. Alles klar. Bitte komm. Come on. Bitte komm mich wieder mal besuchen. Ich schwöre, dass ich eines Tages der Mann sein werde. Ach komm, jetzt laber nicht so viel. Ja, ist gut. Oh, Moment, ich bekomme da ganz viel gesnapptes Chat. Schön. Cool. Hure geile Gegend ist sie jetzt gerade. Irgendwie Vitznau oder so heißt das. Das hat mir gar nichts gesagt, ist aber hure schön. Vitznau ist doch irgendwo in Österreich, oder nicht? Deutschland, Österreich. Nein, in der Schweiz gibt's auch eins. Voll. Ja, es hat so ein paar Dörfli und Städte, wo es irgendwie doppelt hat. Damit. Ah, so. So, ein bisschen kämpfisiert haben wir jetzt da mit dem Jürgen. Schulz. Voll. Gut, dann würde ich sagen, gehen wir da einfach noch ein paar Kämpfe machen. Arcade-Modus. Schwierigkeit stellen wir auf schwer. Spiel starten. Und dann nehmen wir den Inferno. Den habe ich jetzt nämlich noch freigeschaltet, durch das, dass ich die Hauptstory abgeschlossen habe. Und ich muss ehrlich sagen, der Inferno, das ist der weiterentwickelte Nightmare, weißt. Und der ist fucking OP. Der ist wirklich fucking OP. Also der Kollege ist ja vorher noch bei mir gewesen und wir haben dort gegeneinander gespielt. Dann habe ich ihn zuerst genommen, oder? Und er hat so einen Charakter genommen, den er relativ gut beherrscht eigentlich. Und ich habe ihn abgezogen, Bro. Ich habe ihn auseinandergenommen, gell? Und dann nachher haben wir so gefunden, ja gut, dann tun wir jetzt mal wechseln. Dann nehme ich jetzt mal so einen ähnlichen Charakter, wie er vorher gehabt hat. Einfach ein bisschen kleiner so. Aber auch mit Nunchakus und somit wieder gleichberechtigt, oder? Und er hat dann den Inferno genommen. Und nachher, Alter, er hat so angefangen reinhauen, oder? Und dann, für mich ist das so easy gewesen, zum Ausweichen und zum dem einfach auf die Fresse hauen. Es war hart gewesen für ihn, Mann. Aber der Nightmare, der Inferno an sich ist wirklich voll OP. Ich weiß nicht, wie das gegangen ist, dass ich gewonnen habe dort. Ja, das ist früher eben der Nightmare auch ein bisschen so gewesen. Ja, So wie voll. der Maxi, der mit den Nunchakus. Ja, Mann. Der Maxi, Alter, der ist geil. Legen wir los. Und Ja, mein früher. erstes Opfer, Cervantes. Oh, Pirat versus Pirat. Das wollte ich gerade sagen, der allererste Big Boss, oder der Cervantes, der ist extrem hart gewesen. Na, voll. Ja, da hat sogar Nightmare können einpacken. Also, Ja, ja. früher ist der Cervantes ja noch lebendig gewesen, gell? Ja, im Eis oder so, eben, ist der Big Boss gewesen. Ja, voll. Und irgendwie, ich weiß nicht mehr, im 2 und 3 kann ich mich nicht mehr so gut erinnern, aber im 4 ist er wieder dabei gewesen als Geist, irgendwie. Ja, voll. Ivy mit diesen Schwertern, die so auseinandergehen, oder? Ist seine Tochter. Alter, ich hab perfekt aus dem Ring rausgehauen. Keine Chance hat er gehabt. Oder die Ivy kennst du auch noch, oder? Ja, Ist die auch sicher. dabei? Ja, voll, sie ist auch da. Das ist ja eigentlich seine Tochter. Ah ja. Cervantes. Ah, okay. Stand. Fight to your last breath. Also ich, falls mich jetzt nicht mehr irre. Okay. Aber im 4 eben erfährst du es, dass sie oder einer von den Charakteren dort seine Tochter ist. Alter, jetzt hör mal auf! Ist fertig jetzt. Ring out, so. Insgesamt 38 Sekunden 49 gehabt, um ihn dreimal besiegen. Show respect for the fallen who fought so bravely. Also ich sag ja, der ist leicht OP. Shit, ey. Ja. Aber ja, voll. Und dann im Dings ist ja da. Meine Großmutter läutet da. Ich läutere später zurück. Oh, dude. Ja, jetzt gerade kann ich nicht. Und ich mag ja auch nicht. So. The winds fan the flames of the warriors fighting spirit. Battle one. Fight! So. Get down, bitch. Victory will not come. Battle two. Fight! Alter. Nein, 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 nein. Ey, Mädel! Es langt. Das hast du verschissen, jetzt hol ich mein Pony. Bye. Have a great time. Stand. Fight to your last breath. Geht das nicht? Battle three. Fight! Ah ja, ich habe übrigens es so gestylt, weil er ein bisschen soll den fliegenden Holländer darstellen. Ring out! Oh, ring out. Hui, ich kann auch. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Hajo! Oh nö. Stirb. Nö, ich lebe noch. Oh, Talim! Ist ja nicht so schlimm, ist noch Talim. Blood, flesh, and souls are offered to the gods amidst deathly chants. Okay. May the wind watch over me. Hast voll kleine Tätli, du. Fight! Oh, das hat er, glaub nicht so gepasst. Ach Gott, ja. Fertig jetzt da, nicht mehr wehren. Lass es einfach geschehen. Victory will not come easily. It must be seized. Battle two. Fight! Probier nicht dich zu wehren, Mädchen, du hast eh keine Chance. Ich hab gesagt, keine Chance! Oh, böse! Hä? Ja, das soll dir zulassen, wenn du etwas sagst. Ja, ich schwöre. Will sie nicht und dann muss sie wieder leiden, die Arme. Bye! Einfach aus dem Ring rausgehauen, arschkalt. Habe ich sie zuerst ein bisschen in der Luft jongliert und dann rausgehauen, so muss das. Ja, eben, der Maxi hat das auch sehr gut können mit dem Nunchakas so. No, voll. Hast du anderen, wenn du es geschafft hast, nie mehr am Boden lassen. Mit dem Killig genauso, oder? Ja, mit seinem huren Stab, Mann. Der Pisser. Oh, gegen den Geralt von Riva muss ich kämpfen. Nein, für eins nicht. So eine Sau. Boah. Oh, Geri. Tja, jetzt steht das Monster vor dir. Da wirst du kürzer ziehen. Who the hell are you? Battle one. Fight! Ah, Ficke, fast perfekt gekommen. Come on. Ist jetzt gut, Gary. Go down. So, fertig. Victory will not come easily. It must be seized. Battle two. Fight! Battle 2. Fight. Oh, Gary. Oh, look, der Gary wird sauer. Oh, regt's dich auf, dass du mal ein Monster nicht down bringst, ja? Ah, komm, Digga, lass es einfach. Du verlierst, Mann. Akzeptier's. Stand. Aber ja, ist klar, jemand wie Geralt gibt nicht kampflos auf. Battle three. Gotta admit. Fight! What the hell? Claim victory and bask in your glory. Tja, down. Oh, Säure ist geg. Oh, vier Stock. Damn. Ja. Inferno versus Killik. Auf schwer, ja? Mal schauen, wie das kommt. Killik ist schon Baba. Warrior spirits are forged below the never-ending skies. Aber, weißt du, sein Problem ist, ich bin mehr Baba. Ich bin Baba Baba. Joe ist ja das erste Mal down. 3 Sekunden 10. To your last breath. Ja, geil. Battle two. Quatsch, 3 Sekunden 10. Ich meine 10 Sekunden. So. 3 Minuten 10 bin ich jetzt insgesamt. So. Alter, das sind jetzt aber nicht mal 10 Sekunden gewesen. Victory goes Nein, to nein, the nein, last one standing. Das jetzt sind vielleicht etwa 3 Sekunden gewesen, so. Hey, Jüngling, lass es bleiben. Oh, jetzt ist er anscheinend sauer. Aber weißt du was? Ich bin Syrer. Alter, gegeben han ich ihm. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Geil, geil. Schuli und jetzt gegen den Zasi. Ich glaube, der wird nicht so schwer. Wenn schon der Killig nicht so schwer war, dürfte der easy gehen. Voll. Ja, ist jetzt einfach der Erste gewesen auf Schwermodus vorher. Mortal. Ja, voll. Battle one. Fight! Also nein, ist nicht der Erste gewesen, also der Killig ist der Fünfte gewesen. Jetzt schon die ganze Zeit auf schwer am Spielen. Aber der Zasi macht böse Schaden, Bro! Shit, hat der mir gegeben. Okay, warte, konzentrieren. Aua, daneben. Hör auf. Zasi, lass es. Zasi, hey, du Bitch! Lass das nicht zu. Alter, der macht mich fertig, der Zasi! So von wegen wird nicht so schwer sein, ja? Ich glaube, das hat er gehört. Wieso habe ich es jetzt auch nicht gemeint? Hä? Dann machen wir jetzt halt Bohrmaschine. Gebe ich ihm so? Nein, das kannst du vergessen, Junge. Blöde Barriere. Und wir haben einen weiteren Zuschauer, den ich gesehen habe vorher. Herzlich willkommen. Ja, das bin ich. Ah, okay. Trotzdem, willkommen. Hello. Oh, warte, ich habe etwas voll vergessen. Ich kann ja das da. Nein, nicht das habe ich gemeint. Also ja gut, das ist jetzt auch wirkungsvoll gewesen, aber eigentlich kann ich wollen fliegen. Fight to your last breath. Ja, das sind ja so die Moves vom Nightmare. Ja, voll. Moho, der ist ja geil gewesen. Turbo 3, ja. Ich schwöre. Oh nein! He got me. My abyss shall take you, stubborn fool. Ouch. Scheiße. Yes, ich hab ihn! Ja, du Bitch! Geil. Bye, motherfucker, have a great time. Jetzt ist mir GCZ runtergefallen. The battle is over. Show respect for the Schön. fallen who fought so bravely. Von 2:0 aufgeholt. Bäh. That's what I call concentration. Aber geiler Finisher. Dankeschön. Oh, ich muss mir auch wieder mal so ein Soul Calibur holen. Ja, voll. Ey. Jetzt, wo ich weiss, wer so etwas zockt, cool. Ja, immer gern, immer gern. Jetzt muss ich gegen den Voldo, Bro. Ich hasse das hier. In a cursed castle hall, warriors dance in a masquerade of death. Tänzer. Ja, Mann, die grusige Schwuchtel. Battle one. Fight! Au. Ach, so ist das gegangen. Ja, das hab ich ja vorher gewollt. Geil, geil. Stand. Yeah. Fight to your Fliegen. last breath. Gut. Battle two. Fight! Alter, hast du es? Der andere die ganze Zeit am Abblocken. Der Drecksack. Nix so. Hey, hör mal auf! Hey, du Pisser, du! Victory will not come easily. It must be seized. Arschloch. Battle three. Fight! Nix cool da, Mann. Nicht tun die... Ey! Okay, ja, okay, alles klar. Da, friss du Hundesohn. Wich der aus! Wich der aus! Wich der einfach aus! Shit. Hast du gemeint, hä? Hast du gemeint? You son of a bitch! Claim victory and bask in the glory. Und das Auge zwinkert noch schnell. Hoho. Inferno versus Grill. Der ist halt schon grau, hey. Was auch immer das bedeuten soll, aber der ist es. A single slash can cut even the frozen air in two. Outsider encountered. Neutralizing threat. Prost. Battle Dankeschön. one. Fight! Despair! Jung. Wenn ich dich ficken will, lass du dich ficken, Jung. This won't happen again! Victory goes to the last one standing. This won't happen! Battle two. Also hat er noch gerufen, das wird nicht nochmal passieren. Alles klar, das glaube ich dir irgendwie nicht, bruh. This too is my mission! Er gibt sich Mühe, er gibt sich Mühe. Mann. Oh, hat er mir gegeben. Hat er es ernst gemeint. Okay. Battle three. Fight! Ja. How about this? Oh, motherfucker, what? Is my naive! Special attack! Oh, nicht raushauen. Böse. Shall not leave alive! Victory goes to the last one standing. Battle four. Fight! Okay, der ist jetzt schnell The gegangen. battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Tja, Baba am Stissel. Congratulations. Geil, Mann. Gewonnen. Cool. So, dann machen wir mal ja, lassen wir es jetzt mal auf. Ja, da gehen wir auf schwer, so. Und dann nehmen wir das mal jemand, der nicht so OP ist. Ja, nehmen wir Okay, nehmen wir Yoshimitsu. Obwohl man dort ja nicht wirklich kann sagen, der ist nicht wirklich OP. Aber nicht so OP wie der andere. Gegen den Astaroth. Aber wisst ihr was? Leute, wir haben Zeit. Wir haben nämlich eine bestimmte Zeit. Smoker, was für Zeit ist es? Ist es Blooper Time? It's Bong Time! Yes! No. Jetzt muss ich da meine Bong mal schnell das Köpfchen wieder leeren, weil es da jetzt wieder voll Asche ist und das ist nicht so toll, das ist auch nicht so gesund. Voll. Mit dem tue ich meiner Lunge keinen Gefallen so. Weißt, ich gehöre halt prinzipiell eigentlich ja zu den Leuten, die rauchen, bis es halt nichts mehr zum Rauchen drin hat, bis es nichts mehr brennt, so. Aber prinzipiell so gesund ist das halt nicht. Aber so bist du auch, oder, Smoker? Voll. Leider. Einfach gerade alles durchziehen, was drin ist. Wenn es noch brennt, dann raucht's noch, also. Ja, ich mag auch nicht einfach so in Aschenbecher legen. Ja, voll. Ah, nicht sterben, nein. Surely, so. Scheiße. Fuck. Schmücken nicht. Ein Schuss, noch eine. Fuck. Aua. Don't. Ui, au. Ich sag ja, Yoshimitsu ist zwar gut, aber das kommt auch auf mein Können drauf an. Weil so OP ist der halt nicht. Nein, schon wieder. Fight! Useless! Come on! How's that? Come on! Useless! Nein, daneben. Verdammt. Oh oh. Oh, Ficke. Verdammt. Victory goes. Battle 3. Fight! Alter, lass es doch einfach. Lass mich gewinnen. Nein. Ah, gut, so. Victory goes to the Battle 4. Fight! Hey, Useless! Take this! Alter. Disappear! I'm gonna play with you! Come on! Tut's nicht. Come on! How's that? Come on! My turn! Nein, daneben. Oh Mann. Final battle! My turn! Was? Du blockst sicher nicht ab, du Hurensohn, du verdammter Mann. Take this! Damn! Are you? You dare! Ah, ich hau wieder daneben. Nein! So obvious! Verloren. Ernsthaft. Verloren, Mann. What's wrong? Okay. Give up already? Machen wir nochmal neu. I can't run away. Battle 1. Fight! Der Osros. How's that? Come on! How's that? Come on! How's that? Come on! How's that? Number one. Battle two. Fight! Come on! How's that? Let her cry! Hey. Stop this. Do this! Come on! Come on! How's that? Come on! Damn it, verdammt. Egal. How's that? Number two. Battle three. Badly! My turn! Hat er wieder abblockt? Du bist doch ein grusiger Bastard, du. Hey. Ready or not, here I come. How's that? Nein, jetzt gibt er mir bös. Alter. Hätte er ja noch mal wollen gewinnen. Bastard. Battle four. Fight! Ha! Gotcha, bitch! Claim victory. Hiya! That wasn't as hard as I thought. Nein, frag je. Au. So, noch ein einziger da. Genau, das ist bei mir eben auch noch der letzte der Arcade-Durchgang, den ich mache. Nachher ist dann gut mit Soul Calibur. Dann machen wir etwas anderes. Oh nö, der Wichser. Du musst sterben, nicht ich. Come on, come on, come on, come on. Ja. The Arena winds fanned the flames of the abgeschlossen. Warriors' fighting spirits. I can't run away. Aha! Battle one. Fight! Huppapa. Nicht da wollen ausweichen, du. How's that? Damn you! Damn you! Perfekt, okay. Victory goes to the last one. Battle two. Fight! Daneben gehauen. Wie kann ich das steuern, dass er da auf Schwert steht? Er kann ja auf diesen Schwertern rumlaufen. Ah, so, jetzt ist es gegangen, toll. Victory goes to the battle three. Fight! Ah, ja, so. Du kannst dich auch das Leben heilen dann, wenn du auf dem Schwert bist, so. Nein, am Boden hockst. X Kreis, glaub ich. Und gegen oben drücken. Ja. Falls das glaubt, wird beim Tackle. Here I go. Nein, hat ganz andere Steuerung als bei Tekken da. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. That wasn't as hard as I thought. Immer am Rumhüpfen da. Oh, schon wieder der Voldo. Das mal Yoshimitsu versus Voldo. Ja. Blood, flesh, and souls are offered to the gods amidst deathly chants. Okay. Battle one. Fight! Just die! Just die! Alter. Nein, das ist jetzt blöd gsi von mir. Ich hab gemeint, ich kann irgendwie die Richtung wechseln, hab's aber nicht angebracht. Two. Fight! So. Stand. Fight. Battle three. Fight! Au. Just die! Now take Jo, was? Geil. Bös verwünscht habe ich ihn schön. Victory will not come easily. Battle four. Fight! My turn! Ja, Do this! nix da mit Blocken, du Hurensohn. I won't die! Just die! Come on! Come on! How's that? Oh. Nein. Der Wichser, Mann. Ich hasse ihn so. Final battle. Fight! Ja, der Voldo ist nervig. Alter, schau dir das an! Schau's dir an! Okay, das war's. So, danke vielmals fürs Zuschauen und bis nachher. Es gibt nachher Borderlands 3. Bis dann, danke vielmals, ciao zusammen, peace.